Kardom nili puthot wang thrik lo bangso Lok Sabha election a result mate MP ang hoi Kilik ang the kipaklang vote kila khapon bangso ang thun ang litama phan ang kipaklang pon nili puthot wang thrik lo kila si nili kecheng si lang damik po ladak 108 Bukajan STLAC pen ladak 13 round an let lo na sila bangso 13 round a hot kolos party atum si kolos ko ang si kele rintima asi nililang namik po nadak BJP party atum 2805 tapen ke Indian National Congress atum 1687 tapen ke ASDC atum 69 tapen GSP atum 125 tapen APHLC atum 2199 tapen nota 154 Lasiladak ilitum 108 Bukajan STLAC along langdame ladak first round pen non 13 round an BJP pen lead bomb lang BJP pen ke lead pon 20,789 laan lead pon bom lang BJP party atum la pen ke puthot neli langdam twing tung Hauraghat constituency Hauraghat LAC 109 Hauraghat STLAC along abangke 7 round an le atlo Lasiladak neli 7 round a hot langdam po 7 round a report langam po BJP party atum 25,674 Indian National Congress atum 10,253 Lapen ASDC atum 1,232 GSP atum 1,384 Lapen ke APHLC pen 20,983 Lapen nota 1,715 Lasiladak 109 Hauraghat STLAC along ladak 7 round of Pudabangke BJP atum si lead pon bomlang high pon bomlang lapen ke dot lang West Karbi Anglong pen Amri Hawar ladak Amri Hawar along 5th round an the atlog lasila bang so 5th round report neli long doik lo lasineli nang khan ponik po BJP party atum 3,245 lapen ke Indian National Congress atum 1,020 APHLC atum 1,761 APHLC atum 1,761 Lasiladak BJP pen 1,484 pen high bomb la mate leading bomb lapan ke Rongkhang ahawar pen ladak 5th round an le atlo Lasiladak BJP party pen 3,421 Congress pen 375 lapen APHLC pen 3,396 ladak BJP atum 25 pen leading bomb la konatong ido ikni no nama non illegal dak Bukajan High Secondary long sitola la something bola tu sitola Bukajan Higher Secondary ke di tang tehla dak non kon around tong kele iklone non run tuelang tangalo kasi run 1 pen tuelang bong pen BJP tum kilong la ke 45,372 vote la pen la INC pada Congress atau bang 21,726 vote la pen la APSC lo independent candidate bang 24,999 la son sila ASC atau bang kelong ton ke 960 la pen GSP kwa asong atau bang long plus 1,740 la pen nota bang kedam bang ke 2,633 abutam BJP kilida bang ke la round 12 bang ke 20,373 abut pen BJP atau mungkin bom lang la round 12 ano bang talang ke di tangte nangli tum ahawalo la 108 Bukajan STLAC ang tangalong nangli la Bukajan Higher Secondary School vote counting along sidolo tang hala dak pine akasik sak laposon theklong ik manangli no ma dadake la samjin na sila pu counting na suli bom la pu suluk sudah la sono tumon kijap bang kami awi ik lang ke di insam jin ben si chun bom lang ke di chun bom lang to nili puthot nangli long wang thik po ke pachini pot choro parlo chorolo alangli Bisnu dekthia pastame 108 Bukajan STLAC angkang puthak klardak pen ang gethanang pachini apok lapen kalang li nang tham lo je haladak Bukajan Higher Secondary School along setame vote counting setame mesen ing samjin pen si chun bom lang la si chorolo lang pastame la pasan report nang getiapot lapen ke neliput hot jini pon twing tung alangli
nila tema perang ke rostom to pen ladak 110 dipu ST LAC pen ang to nalam nila chini pon itu asini lang ni pan arjuik po hello arjuik long loma arjuik long lo rostom to bi nang nino namat konatong itu iklone nilino namat ke da ISBT difu counting along sidolo kalang ke di vote counting along sidolo ke di tang tiladak no namat 110 dipu ST LAC along kon around si kele iklone no namat ke round 4 an si tang chot lang round 5 lang non si cheng bom lang ke di tang te BJP lapen ke kapre kasang tong ko an si kele bom man ang linang than ik thek jima kolosa party si ke hai bom ma no namat ke BJP to mang ke la round 4 long nili ke long ating ko 17,471 pen BJP tum si palong kono pen Congress to mang 3,173 pen si palong no SDC for 465 si palong lo GSP bang 669 pen si palong lo tapi EPSLC bang ke 12,214 tapi aning idok di lo mati nota bang ne 1,722 kala ke di tang te no na mat ke ladak di phualong sita me ingsam jin pen si chun ik bom lang ke di no na mat ke suluk soda ka bang ke thang ka wilang no na mat ingsam jin pen sita bang counting kon bom lang kalang ke di tang tila non fourth round a report nang ke pachni apotang li phangsta me choro parlo lasi puthot neli kapre ka round ho sita me nang li long wang tweak ko lasi nona bang ke nang li phan chori tik lo lasi li tum chini pon long lo ladak 110 dipu ST LAC pen neli tum apherang ke rostom tok bi pen along li phangsta me choro parlo lasi alang ni nang ke pachni ateng plotang te ladak sita me mesen ingsam jin pen si vote counting sita me chun pon pom la lasi neli non malam sopor apan ington pon thusinan neli puthot wang tweak ko